Платон Алексеевич Ойуунскай биһи улуу киһибит манифест таһаарбыта. Үйэлэр быстаһар кэмнэригэр Уолба нэһилиэгэ улуус Байаҕантай улууһун киинэ буолан элбэх манна эмиэ событиелар, элбэх дьайыылар, эриилэр буолбут сирдэринэн биллэр. Барытын өтө көрбүт, сүүс сыллар мындааларын курдары анаабыт Былатыан Ойуунскайбыт бу тупсуу диэн тэрээһини ыытан, үрүҥ кыһыл хамсааһын утары барыытын тохтотон, бэйэлэрин дьоннорун, олохтоохторун, сахаларын эйэлээх олохторугар, алаастарыгар, үрэхтэригэр төнүннэрбит күнүнэн эҕэрдэлиибин! Киэн туттуохтаахпыт. Бу Уолба Байаҕантай киинэ этэйэ. Уолбаҕа кэлэн маннык улахан эйэлэһиилэр буолбуттара дии. Платон Алексеевич Ойуунскай киэҥ көрүүлээх истиилээх киһи буоларын биһи мантан көрөбүт. Ол гынан этиэхэ наада манна Анемподист Иванович Сопронов эмиэ кыттыгастаах. Политчааска солбуйааччытын солбуйааччыта этэ.